Tong, belajar ngomong ya. Ikutin suara abang lu nih. Obat Nyamuk. Nah itu benar. Obat nyamuk. Obat manyuk. Kok obat manyuk, Tong? Manyuknya siapa? Obat nyamuk. Obat manyuk. Obat. Lah itu bisa, Badrun. Lu bercandain gue. Obat nyamuk. Obat manyuk. Bodoh amat. Ikuti adikmu loh, adikmu. Pinter adikmu nih. Coba ya. Belimbing. Bibi punya punya Mampus gue. Belimbing. bing. Belimbing. Punya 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 punya. Bodoh amat.